Assalamualaikum. Hadir kepada sesi live untuk hari ini. Terima kasih kerana hadir datang live untuk hari ini. Sekejap, ada masalah teknikal. So sebelum saya mulakan perbincangan tentang topik hari ini, iaitu topik memaafkan dan moving forward, kita mulakan sesi ini dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, tanpa membuang masa, terima kasih viewers yang hadir pada sesi live hari ini. So tanpa membuang masa, mari kita start perkongsian kita, iaitu perkongsian tentang memaafkan orang lain dan moving forward. So seperti yang kita tahu, memaafkan orang lain ni memang susah untuk diri kita. Walaupun kalau kita cakap memang senang, tapi nak memaafkan orang tu memang susah. So dari segi Islam pula, memaafkan ni adalah benda yang sepatutnya kita buat lah. Benda yang diwajibkan untuk memaafkan orang lain, walaupun orang tersebut melakukan pelbagai kesalahan kepada diri kita. So antara hadis Nabi berkaitan tajuk kita, iaitu bermaaf-maafan, sabda Rasulullah SAW adalah: barang siapa yang tidak bertegur sapa ataupun bermasam muka dengan sahabat selama 3 malam berturut-turut, maka hukumnya adalah berdosa. Dari sini kita dapat tahu yang memaafkan orang ni memang perkara yang wajib dan perlu umat Islam buat, tak kira yang membuat kesalahan tu adalah orang yang bukan Islam ataupun bukan. So kita ambil contoh paling dekat, iaitu isu politik. Isu politik ni memang membuatkan masyarakat kat Malaysia ni berpecah belah. Terutama sekali baru-baru ni macam-macam kempen yang orang-orang besar buat, iaitu kempen nak menang pilihan raya dengan membuat contoh buat sedekah ke, bantu orang yang kurang senang masuk ke kawasan kampung, bantu dia orang kan. So salah satu kempen yang antaranya menteri-menteri buat lah untuk tarik undi. So dari situ kita dapat lihat kalau dalam real life kita dapat lihat lah orang-orang macam mana orang kata, berlakunya perselisihan faham dan bergaduh antara sendiri dengan hanya isu politik. Kalau kita tengok dalam dunia maya pula, contoh dekat Facebook ataupun Twitter, memang kalau kita tengok komen berkaitan isu politik, memang akan ada perkataan yang bukan-bukan lah keluar. Semua orang ada pendapat sendiri tentang pendapat politik, tetapi kita perlu terimalah dengan minda terbuka untuk menerima pendapat orang lain tentang politik. So kalau boleh, siapa yang ada yang selalu buat kecoh, terutama sekali dekat Facebook ataupun Twitter berkaitan isu politik, bolehlah hentikan dan kurangkan amarah orang lah dengan memberi komen yang tidak sewajarnya kita berikan. Okay. So itu pendahuluan untuk topik kali ini. So kalau boleh, sekiranya kita dah maafkan orang lain, apabila kita maafkan orang lain, kita jadikan hari ini lebih baik daripada semalam. So sekiranya kalau kita ada orang buat kesalahan pada kita ke, contoh ada orang misalnya bawa kereta kat traffic light, ada orang langgar dia belakang ke kan,
mungkin kita boleh buat bincang dengan orang, tapi seandainya elok-elok mungkin itu mendidik kita untuk menjadi insan yang lebih baik dan menjadikan kita orang yang lebih baik daripada hari semalam dan hari sebelumnya. So untuk poin pertama, untuk topik memaafkan orang dan moving forward ni adalah membebaskan diri dari rasa amarah. So sebab apa kita perlu memaafkan orang lain ni? Antara salah satu sebabnya adalah membebaskan kita daripada marah kepada seseorang lah. So, ada tokoh daripada China menyarankan kita, siapa yang tak kenal ni boleh Google ataupun cari buku tentang Dalai Lama ni. Ni antara salah satu tokoh yang termasyhur dekat dunia. Sepatutnya semua orang dah kenal lah. So Dalai Lama ada menyarankan cara tercepat untuk menghentikan rasa marah adalah dengan memaafkan kesalahan orang lain. Kita sepatutnya dengan Dalai Lama juga ada mengatakan kita sepatutnya melihat kesalahan orang lain tu dari sudut perspektif yang lain. Okay, sebagai contoh, kalau kita ada kawan yang lambat bayar hutang kan, dia lambat bayar hutang, dia ada pinjam kita contoh dalam 4,000, dia janji dengan kita nak bayar bulan depan, tapi dia tangguh-tangguh sampai ke hari-hari yang tak sepatutnya dia bayar, contoh tahun depan ke apa kan. So kalau ikutkan kita, sepatutnya kita boleh je pergi rumah dia, marah dia ke apa kan. Kalau dari pendapat saya, kita boleh orang kata mengambil perspektif lain dengan melihat kesalahan orang tu, supaya untuk kita lebih berjaga-jaga untuk memberi pinjam duit kita kepada orang lain lah. So itu salah satu pendapat saya lah, untuk melihat orang dari perspektif yang lain. Okay. Sebab dia mengajar kita untuk tidak semena-menanya memberi orang pinjaman wang kita, sebab kita dah bekerja keras. So kalau boleh jangan bagi pinjam lah kalau dia orang cuba nak minta lagi. Okay. Selain itu juga, situasi memaafkan orang juga mampu memberi refleksi kepada diri kita. So dengan kata lain, cuba kita lihat bagaimana kita tangani masalah kita dan bagaimana ketika berhubungan dengan orang lain. Kita pasti menyakiti orang lain dan juga tanpa sedari kita pernah menggores hati orang yang sering menyakiti kita dan saling menyakiti. Maka dari itu, menerima rasa sakit yang ditorehkan orang lain adalah bentuk toleransi terhadap kondisi hubungan manusia. Terima sakitnya, maafkan dan biarkan saja perasaan sakit itu berlalu. So pengajaran untuk poin pertama adalah jadikan hal ini pelajaran agar tidak ada pergesekan lagi dengan orang di masa akan datang. Memaafkan akan mematikan api amarah yang selalu kita simpan dan lama-lama akan membakarkan diri kita juga. So kalau boleh kita jangan sampai jadi orang yang rugi lah. Kita hanya marah orang tu sampai bila-bila, tu akan memakan diri kita. So untuk poin yang kedua adalah memperkuatkan lagi hubungan kita dengan orang lain. Bila ini menyangkut hubungan dengan orang terdekat, baik pasangan ataupun keluarga atau sahabat, memaafkan boleh memperkuatkan hubungan kalian. Maknanya kalau kita ada hubungan dengan seseorang, sebagai contoh kawan kita ke, normal lah bagi kita untuk ada sebarang konflik. So dari konflik tu timbul masalah. So daripada ujian tu, kita mungkin dapat memperkukuhkan persahabatan kita dengan menghadapi masalah yang kita hadapi tu ataupun konflik tersebut, dengan mencari jalan penyelesaian yang sepatutnya kita cari lah, yang dapat kita sama-sama selesaikan dan mengeratkan hubungan tersebut. Jadi dengan kesalahan yang dibalas dengan kesalahan akan membuat hubungan kita makin destruktif. Maknanya kalau diorang buat salah dengan kita, lepas tu kita
kita balas kesalahan tu dengan membuat kesalahan yang sama terhadap orang tersebut, akan menjadikan keadaan lebih keruh dan membuatkan hubungan kita dengan orang tersebut menjadi lebih renggang lah. Kalau orang lain membuat kesalahan yang teruk ataupun fatal, maka kita pasti tetap dapat melihat kebaikan orang itu. Memaafkan dapat membuatkan kita melihat sifat seseorang, bagaimana sifatnya sebelum ada masalah, dan perubahannya ketika kamu memaafkan telah membantu penilaianmu terhadap orang itu. Okay, so macam-macam lagi lah sebenarnya kita, kalau kita maafkan orang ni, macam-macam lagi kebaikan dari segi hubungan kita dengan manusia. Kita dapat menilai, orang kata menilai sikap ataupun kita lebih kenal lagi orang tu macam mana. Contoh, kalau walaupun kita ada terbuat salah dengan orang, kita dapat lihat reaksi ataupun sikap mereka semasa mereka menangani masalah tersebut. So dari situ kita dapat kenal secara dalam macam mana kawan kita ni handle masalah untuk kita sama-sama selesaikan masalah tersebut dan membantu hubungan kita menjadi lebih akrab. Okay. So kalau boleh maafkan mereka dari mula hal kecil-kecil yang lagi untuk menghindari perselisihan kecil yang tidak penting. Memaafkan bukan bererti mendiamkan diri ketika menyakiti. Beritahu mereka kalau kamu sakit hati, namun kita tak ungkit-ungkit perkara tersebut sampai jadi pertengkaran yang tak penting pun pertengkaran tu sebenarnya, dan dapat dielakkan. So seterusnya, untuk poin yang ketiga adalah memberi manfaat kepada kesihatan tubuh fizikal dan mental. Sekiranya kita memaafkan orang, ia juga memberi kesan yang baik terhadap fizikal kita dan juga mental kita. Sakiti orang ni kita dapat merasa depresi ataupun tertekan sikit untuk badan kita ni. So kalau kita memaafkan orang lain, kita dapat mengangkat rasa marah dan balas dendam yang dapat memburukkan lagi kita punya depression lah yang kita ada. So sekiranya kita ada sebarang, mungkin ada setengah orang tu ada penyakit depression kan, mungkin salah satu cara untuk kita kurangkan lagi kita punya depression adalah memaafkan kesalahan orang yang pernah orang tersebut buat pada kita. So dengan cara tu kita dapat buang rasa marah kita kepada diri sendiri dan juga kepada orang lain. Jadi manfaatkan memaafkan boleh menjadi salah satu cara untuk menyembuhkan depresi. Okay. Rasa memaafkan orang lain adalah cara menyucikan kemarahan kita dan kebencian kita terhadap orang lain. Dengan ini kita dapat menjadikan strategi untuk mengganti perasaan negatif kita di dalam hati dengan emosi yang positif. Okay. Perasaan empathy, iaitu perasaan kasihan yang timbul, dapat menurunkan stres kita sehingga dapat membantu kesihatan tubuh badan kita. So dengan memaafkan orang dan kita hanya biarkan dia kesalahan itu berlalu, dapat menyihatkan kesihatan jantung dan sistem imun kita. Selain itu, kualiti tidur kita pun akan jadi semakin baik dan dapat tidur selama 8 jam sehari sebab kurangnya perasaan negatif dan menenangkan emosi. So ketika stres dan kecemasan turun, maka kamu akan sihat secara mental dan fizik juga. Okay. Itu adalah salah satu poin yang ketiga, adalah salah satu sebab kita kena maafkan orang supaya kesihatan badan kita dan mental terjaga dan dikawal. So untuk poin yang seterusnya adalah
kebaikan memaafkan orang ni dapat memaafkan diri kita sendiri. So dari point ni kita dapat tengok yang kalau kita maafkan orang lain, itu sebenarnya memaafkan diri kita sendiri. Kalau boleh kita tak payah fikir ataupun walaupun orang tu buat kesalahan kat kita janganlah berkeras dengan diri sendiri untuk tidak maafkan orang tu. So agar memiliki hubungan yang baik dengan diri sendiri dan dapat memaafkan diri kita. Memaafkan diri juga menjadi aspek yang penting dalam kemampuan kita untuk memaafkan orang lain. So kalau kita dah biasa memaafkan diri sendiri, kita juga akan terbiasa untuk memaafkan kesalahan orang lain, walaupun sebesar mana pun kesalahan orang tu. Okay. Memaafkan diri kita sendiri dapat mendidik kita untuk menerima kekurangan diri kita dan juga menerima kekurangan orang lain lah. Hal ini dapat meningkatkan lagi peri kemanusiaan kita terhadap alam sekeliling dan juga hubungan orang di sekeliling kita lah. Okay. Dan poin yang seterusnya adalah meningkatkan harga diri kita. Kalau kita tak boleh memaafkan diri kita, itu bermakna kita merendahkan martabat diri kita lah. Bagi contoh, kalau kita ada perasaan yang kalau kita buat salah kepada diri sendiri, kita sebenarnya telah merendahkan diri kita. Kalau kita merendahkan diri kita, maka orang lain pun akan merendahkan kita dan kita akan tersakiti. So dari situ kita dari penyakit depresi itu tadi akan meningkat dan membuatkan kita menjadi lebih sedih dan makin teruk kita punya penyakit depresi ni. So untuk poin yang seterusnya, kebaikan memaafkan orang ni, poin yang terakhir adalah menunjukkan kemampuan kita mengurus konflik dengan baik. So memaafkan orang dalam skala organisasi yang besar dapat mendidik kita dan memiliki kemampuan mengatur konflik. Maksudnya kalau kita ada masalah dalam sesuatu perkara, dia dapat mendidik kita untuk macam mana kita nak handle dan mengatur jalan penyelesaian untuk menghandle konflik tersebut lah. So kalau boleh, kalau kita ada hadapi masalah dengan orang lain ada bermasalah, kita jangan mendendam, sebab kalau kita berdendam akan membuat lagi perdebatan menjadi lingkup dan masalah kita akan menjadi semakin besar. Okay. Kalau kita dapat mendidik diri kita untuk memaafkan orang lain, mungkin dapat untuk masa akan datang kita akan menjadikan diri kita ni lebih memaafkan orang lain dan dapat orang panggil, kalau kita ada satu company tu, kita dapat handle perangai-perangai pekerja kita. Walaupun diorang buat kesalahan kat diri kita, kita dapat maafkan kesalahan mereka dan mendidik mereka untuk menjadi orang yang dapat bekerja dalam situasi yang lebih baik dan toksik dan tidak toksik. Okay. So itu saja perkongsian live untuk hari ini tentang memaafkan seseorang dan moving forward. Terima kasih kerana sudi menonton dan bersama saya dalam topik sesi untuk tengah hari ini. Saya mengucapkan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan kerana sudi hadir. Saya akan tamatkan live ini dengan bacaan doa Al-Fatihah. Okay, terima kasih semua. Assalamualaikum.